Noswaith dda, mae Teyrnged wedi rhoi'r canwr a'r bardd Geraint Jarman fu farw yn 74 oed. Roedd yn un o gerddorion mwyaf dylanwadol Cymru gan gyhoeddi sawl albwm fel artist unigol ac hefyd gyda'i fand Geraint Jarman a'r cynganeddwyr yn edrych yn ôl ar ei fywyd, Sara Esyllt. Yn fardd oedd yn feistr ar ei fiwsig. Mae gerddoriaeth yn gyfarwydd i genedlaethau o Gymru. Wedi enni yn Sir Ddimbych a'i fagu am gyfnod byr yn Rhuthun, fe symudodd Geraint Jarman i Gaerdydd cyn troi yn 4 oed, i ddinas fyddai'n drwm iawn i dylanwad arno. Dechreuodd i yrfa fel bardd a chyfansoddwr yn y 1960au. Erbyn y 70au cynnar, dath yn aelod o'r band Bara Menyn gyda Mike Stevens a Heather Jones. Cafodd ei albwm unigol cynta Gobaith Mawr y Ganrif i ryddhau y 1976, ac fel artist unigol a gyda'i fand Geraint Jarman a'r cynganeddwyr, dath un albwm llwyddiannus ar ôl y llall. Tacsi i'r tywyllwch, hen wlad fy nhadau a diwrnod i'r brenin. Maen nhw'n deud bod eicon yn gallu cael ei nabod o'i silhouette, ac oedd Geraint Jarman yn sicr yn un o heina'n doedd. O'n i wastad yn meddwl bod o'n lwcus iawn efo'i wallt a'i enw. Geraint Jarman, stage name mor cool, ynde. Ond dwi'n cofio Geraint blynyddoedd yn ôl yn y pinaclau pop pen oedd o, fodd yr un tawel ar y pen yn y Bara Menyn. A wedyn gweld i ddatblygiad o wedyn fel cerddor yn gwneud mwy a mwy o pethau arbrofol, ac yn gwneud y peth dewr yn anner 80au pan oedd na lot o sensitifrwydd o gwmpas yr iaith Gymraeg, o ddod â cherddorion di-Gymraeg ardderchog i mewn i fando, a fodd yn cyflwyno ni Titch Gwilym, a fodd ar i'r godi'r bar wedyn, dwi'n meddwl, o ran gweddill y sîn roc ynde. Oedd o'n hynod o charismatic, yn berwi hefo'r stwff. Llwyddodd i gerddoriaeth i bontio cymunedau yng Nghaerdydd a Thu Hwnt, ac i un cydweithiwr agos roedd hynny yn gamp aruthrol. Dwi'n coelio yn grediniol fod o wedi ail-ddiffinio diwylliant a iaith i fod yn rhywbeth mwy cynhwysol, i fod yn rhywbeth cyfoes. Dwi'n meddwl mi ddoth o a safon i fewn i gerddoriaeth, i fewn i dyledu, i fewn i lenyddiaeth, nad oedd yn bodoli cynt. A mi nath o warchod y safon yna, datblygu'r safon yna. Dwi'n meddwl welwn i rywun sydd wedi cael gymaint o ddylanwad fel un person ar iaith yr diwylliant. Mi wnaethoch chi gydweithio'n agos iawn am flynyddoedd lawer, ond mi oedd e'n fwy na chydweithiwr hefyd, mi oedd e'n ffrind hefyd yn doedd? Mi oedd o'n ffrind yn y lefel o allu siarad, o allu trafod, o allu mwydro. Ond yn yr ystyr ehangach, oedd hi gyngor o ei ddylanwad o dros pan oedden ni'n cychwyn ancs ac yn y blaen. Oedd hwnna'n anferthol, dwi'n meddwl. Ac yn ogystal â'r fraint o gael rhyddhau recordio efo, mi oedd gallu ymgynghori efo fo. Fel person oedd yn gweld cerddoriaeth Gymraeg o fewn cyd-destun byd eang yn ogystal â cyd-destun cyfoes. Oedd cael y cyngor yna ac oedd cael y mewnbwn yna gyda fo mor bwysig. I un cerddor, cyflwynydd a threfnydd gigs, mae gyfraniad yn aruthrol. Mi ydi dylanwadu ar gymaint artistydd eraill. Mae'r corff o waith mae o wedi greu, a mae'n adael ar ôl. Alli di gymryd unrhyw gan, alli di fynd i Ethiopia newydd, alli di fynd bourgeois rock, alli di fynd quantum dub. Mae yna gymaint o stwff yna sy'n golygu gymaint i gymaint o bobl. Bydd mi fydd yn cael ei gofio fel cerddor, ond roedd yn fwy na hynny. Roedd yn fardd. Does dim adar yng Nghoed Edern, dim ond cwn. Dim canu, dim ond cyfarth. Yn un o gynhyrchwyr arloesol fideo 9. Yn actor. Ie, wel, gweld i braidd yn oer oeddwn ni a deud y gwir, te. Heb anghofio... Well, i mi sibrwd y gair hyd. Llais Super Ted. Am hanner canrif, bu'n diddannu cynulleidfaoedd mewn amryw feisydd. Ond fe fydd ei gyfraniad i'w deimlo am ddegawdau eto. Dwi ddim yn fan mawr o'r gair gwaddol, ond os oes rhywun wedi gadael gwaddol, mae Geraint wedi gadael un. Ac mae'r waddol yna yn un gerddorol, yn un gelfyddydol, yn un ddiwylliannol ac yn un ieithyddol anferthol. Cofio Geraint Jarman sydd wedi marw yn 74 oed. Wel, yn gynharach, fe ges i sgwrs gyda'r cyflwynydd cerddoriaeth Hugh Stevens a gofyn i ddechrau sut byddai o yn cloriannu cyfraniad Geraint Jarman. Allan eistedd yma drwy'r nos yn
rhestru'r caneuon a'r records, nath gael gymaint o ddylanwad ar ffans cerddoriaeth Cymraeg. Oeddech chi'n cael yr argraff yn credu gyda Geraint Jarman. Chi jyst yn edrych ar y lluniau yna o fe yn y 70au, yn ifanc ac yn cool, yn smygu sigaret tu allan i'r Casablanca. Chi'n gallu gweud bod gyda fe syniad pendant o beth oedd eisiau wneud gyda'i gerddoriaeth a gyda'i gelf a gyda'i fywyd, heb boeni gormod am bobl eraill ac am farn ac am yr adolygwyr ac yn y blaen. Oedd e jyst eisiau wneud beth oedd e'n wneud gyda cerddorion oedd e yn ei parchu a nhw'n ei barchu fe nôl, a dyna be nath e ar hyd i fywyd. A oeddech chi'n sôn am ei gyfnod cŵl, oedd o'n ymgyrfforiad o cŵl Cymru yn doedd. Oedd o yn arloesi ym myd reggae, a mae rhywun yn meddwl am y sain dinesig yna. I ba radda oedd o'n arloeswr yn y sîn? Wel, fe oedd y cyntaf i greu reggae yn Gymraeg ac i deithio ac i gigio ac i ddod â cerddorion di-Gymraeg mewn i'w fandau. Diolch i fe, wnaethon ni glywed Titch Gwilym a'r fersiwn anghredadwy yna o hen wlad fy nhadau. Felly, reit tan y diwedd, oedd e'n caru reggae a dub. Nath e'n neud fersiynau dub o'i albums fwyaf diweddar e. Ac felly oedd e'n arloesi mhopeth oedd e'n neud mewn ffordd yn ei farddoniaeth cynnar, yn ei gerddoriaeth ag yn y ffilms. A'r geiriau hefyd, ydych chi wedi sôn oedd yn fardd, yr un mor bwysig ar gerddoriaeth iddo fo, a priodi'r ddau beth yna, ynde? Ie, oedd e'n mwynhau bod yn y studio, fi'n credu, gyda cerddorion talentog, ond chi'n gwrando ar unrhyw gan Geraint Jarman, a mae yna wastad rhyw air neu linell sydd yn neidio allan ac yn eich taro chi. Ar bob album o'r creu cynhara, hyd yn oed y caneuon mwy doniol neu ffwrdd â hi oedd yn recordio, oedd yn rheina'n glyfar iawn hefyd. Felly, oedd e'n amlwg, dwi'n meddwl, yn feddylgar iawn ac yn gweithio'n galed ar ei eiriau a llif caneuon. A wedyn oeddech chi'n cael elfennau o'i fywyd yn y caneuon hefyd. Oedd yn sôn am Gymru ac am y byd, ond oeddech chi'n cael lluniau a darluniau o beth oedd ei fywyd fel gatre a beth oedd bywyd teulu fel, ac oedd yn amlwg yn caru deulu yn fawr iawn, ac oedden nhw'n canu gyda fe ar rhai o'r recordiau hefyd, ac wrth gwrs ni'n meddwl amdanyn nhw heno. A ddylech chi ddod ar ei draws o'n holio yn ei gyflwyno fo. Sut fyddwch chi'n ei gofio fo? Oedd e wastad yn fraint cael cyfweld â Geraint Jarman a sgwrsio gyda fe. Fi'n cofio eistedd mewn studio Radio Cymru a mynd i'w diau hefyd i recordio rhiniog, a bob tro oedd e wastad yn agos atoch. Oedd e wastad yn hawdd iawn ac yn bleser i gyfweld e. Oedd e'n agor lan i chi yn syth. Oedd e'n agos atoch chi. Ac dwi'n meddwl oedd e'n berson mwyn a meddylgar, ond hefyd yn athrylydd ac yn gawr yn ei faes, a fydd yna golled enfawr ar ei ôl. Ni'n ddiolchgar iawn iddo fe am bopeth nath e. Hugh Stevens yn cofio Geraint Jarman.